Yog peb ob tug tub tuaj Nplog teb tuaj xwb, tam no ua los yog Pob Tsuas Thoj. Lawv tua tau qoob tau tej zaub tej mab tus ntoo no ntau kawg tuaj muag ntawm no. Neb ob leeg mus ke los? Wb nyias muaj nyias, nyias muaj nyias. Koj ho nyob twg? Koj qhov no? Wb tso no tiam sis mas nyias muaj nyias. Yog no lawv tshoj tib lub rooj rau neb xwb los? Yog lawv tsis muaj chaw ntau ces lawv muab 2 mev rau wb xwb. Ib qho no raug pes tsawg? Rau SAD, 6 dollar, 6 dollar SAD, ces yog 1 dollar tawm xwb. 1 dollar nyiaj Amelikas. 1 dollar tawm. Ok. Ib qho ces txij li qhov no rau ntawm ko puas yog? Ces nws muaj ib tug number no yog? Yog 1 mev xwb os. 1 mev xwb. 1 mev xwb. Koj cov cas tiag na? Kuv cov ces txij qhov no los rau qhov no 1 mev no, ces pob tsuas 1 mev no. Cov dib poj ntxoog no nej cog thiab los lawv cia li de tom hav zoov xwb? Peb cog. Nej cog los? Raug luag nqa khoom ntau tuaj li, rau qhov wb tsis paub tias wb yuav laib chaw ntau los chaw tsawg ne, ces wb nqa ntau tuaj ces ib pliag nkim txog wb twb nqa tsis tag nraum tsheb los ne. Ces wb tau nqa tsawg tsawg rau qhov wb laib chaw tsawg na. Tam no neeg nyuam qhuav pib tuaj xwb los neeg twb tuaj ib nrab thiab. Ib tuaj li no li no li no txog thaum kaw kiag. Kaw kiag. Tej zaum tag kis no neeg tseem coob zog no, tam no tej zaum neeg dhau me me.